Dame i gospodo, sestre i braćo, učesnici Svetosavskog bala, retka čast ukazana je jednom pesniku, dajući mu prvu reč na Svetosavskom balu u palati Hofburg u Beču, rodnom mestu moderne srpske književnosti i kulture. U Beču su 1847. godine štampane ćirilicom 4 knjige, 4 evanđelja srpskog naroda i jezika, Vukov rečnik srpskog jezika, prevod Novog zaveta, Njegošev gorski vijenac i pesme Branka Radičevića. Tada je Evropa od Getea čula da je samo u srpskoj poeziji pročitao da zvezde razgovaraju. U Srbiji je Beč uzrečica i sinonim za sve što je bez premca. Bečka škola, bečka moda, bečka filharmonija, bečki dečaci, bečki valser, bečka šnicla i bečka torta. Kada su vremena redovna, kaže se, sve u redu kao u Beču. Balova ima svuda po svetu, ali nijedan nije ravan Svetosavskom balu u Beču. U Srbiji postoji anegdota kako je neki božji čovjek stigao kod Svetog Petra, koji se dvoumio gde da ga smesti. Nije bio toliko grešan da ga šalje u pakao, ani toliko nevin da stigne u raj, pa ga je pitao šta da radi s njim. Na to je Božjak odgovorio, ja bih najradije da odem u Beč. Cilj mi je da što pre zaspim, da mi san ne izmakne, da spavam što duže, da mi dan počne što kasnije, kako bi ona koju čekam došla što ranije. Dame i gospodo, bal može da počne.